Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan menjelaskan cara memilih bakalan perkutut yang bagus diombiokan. Semoga saja bermanfaat ulasan-ulasan dari saya ini. Dan jangan lupa subscribe, aktifkan lonceng notifikasinya, like, comment, share video di bawah ini untuk berlangganan video selanjutnya. Ambil sisi positifnya, buang sisi negatifnya, ambil ulasan-ulasan ini yang baik-baik saja, buang ulasan yang tidak baik atau yang jelek, jangan diambil mentah-mentah tip ataupun ulasan dari saya ini. Memilih bakalan perkutut yang bagus. Perkutut lokal alam maupun perkutut Bangkok, Ombiokan tentunya merupakan perkutut bakalan, entah itu liar ataupun mudah hutan maupun masih anakan. Namun kali ini kita uh, kesampingkan untuk untuk yang anakan karena yang akan saya bahas merupakan bakalan dari alam liar, hasil jaringan atau pikatan atau mudah hutan dalam kandang Ombiokan. Agar rekan-rekan sekalian dapat memastikan atau berjaga-jaga, silakan simak beberapa tip dari saya di bawah ini cara memilih perkutut lokal yang bagus yang dimaksud dengan perkutut lokal di sini merupakan perkutut lokal hutan meskipun cara ini tidak mm, Selalu hanya untuk perkutut lokal namun bisa juga dipraktekkan pada perkutut bangkok kesayangan kita karena untuk perkutut lokal cenderung untuk persoalan katurangan berbeda halnya dengan perkutut bangkok yang lebih cenderung ke kepada fisik dan suara anggungannya entah itu suara depan suara tengah ataupun suara belakang khusus untuk burung perkutut lokal yang bagus bunyinya maka pilihlah burung perkutut yang saat nangkring tenang diam juga bentuk ekornya yang vertikal dan hal yang hal yang yang terpenting dalam memilih perkutut ombyokan tentunya yang dalam keadaan sehat selain itu ditambahi juga dengan ciri-ciri uh, perkutut jantan harus tahu terlebih dahulu ciri-ciri perkutut jantan uh, antara lain adalah posisi mata sejajar dengan paruh Sedangkan sorot mata tajam dan juga terlihat lebar Kepala cenderung lebih besar Paruh cenderung panjang Pupur abu-abu atas paruh sampai atas mata Bentuk dada melengkung ke dalam Bentuk ekor panjang Saat diraba supit terasa keras Cenderung lebih giras dan fisiknya terlihat gagah Sedangkan untuk perkutut betina bisa dengan kebalikannya ciri-ciri perkutut jantan di atas tadi ciri khas fisik perkutut bakalan yang bagus dalam hal ini merupakan ciri-ciri khusus perkutut bakalan yang bagus atau cepat bersuara atau cepat manggung antara lain adalah memilih ukuran tubuh yang besar ataupun bulat dan kenceng selain itu ukuran hidung atau lubang hidung yang besar uh, bisa dipilih juga selain itu ukuran paruh cenderung panjang uh, sejajar atau uh, bola mata bulat lebar kalau dilihat dari samping bentuk punggung maka akan terlihat menonjol ke atas demikianlah tentang cara memilih perkutut yang bagus semoga saja bermanfaat untuk anda semua ambil sisi positifnya, buang sisi negatifnya, ambil ulasan-ulasan ini yang baik-baik saja, buang ulasan-ulasan yang jelek. Jangan diambil mentah-mentah ulasan dari saya ataupun tip dari saya ini. Dan tak lupa, jangan lupa subscribe, aktifkan lonceng notifikasinya, like, comment, share video di bawah ini untuk berlangganan video selanjutnya. Salam kongmania, salam sejahtera, salam sehat selalu, salam silaturahmi, salam persahabatan, salam sukses selalu untuk Anda semua dari Sabang sampai Merauke. Tak lupa pula saya ucapkan, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.